Cos datos amastigados, hoxe tocaba facer balance dos resultados electorais, e así o fixo o presidente local do Partido Popular. Rafa Domínguez cree que a súa agrupación fixo un gran traballo nos últimos 10 meses de reestruturación, un esforzo que serviu, sen dúbida, para recuperar a ilusión. En los últimos 10 meses hemos trabajado sin descanso, hemos trabajado sin parar, eso se ha venido reforzando y hemos trabajado muchas veces en contra de lo que podría ser la adversidad, en contra de las encuestas, en contra de varios comentarios, en contra, como digo yo, con el viento en contra. Rafa Domínguez conseguiu mellorar os resultados obtidos en 2015 por Jacobo Moreira, un paso máis para conseguir o seu principal obxectivo, o de converterse en alcalde en 4 anos. Los resultados fueron buenos a las claras para el PP de Pontevedra. Mejoramos los resultados de hace 4 años en porcentaje, mejoramos los resultados de las elecciones generales, hemos reducido a nivel de concejales la diferencia con el bloque nacionalista de 5 concejales a 2, es distinto un 12-7 que un 11-9 y eso es muy significativo. Además, creo que hemos sabido ver y hacer ver a los pontevedreses que hay una alternativa ya a Lores en este momento. No tengo duda de que hemos dado un paso muy importante para que dentro de 4 años este proyecto que iniciamos hace 10 meses llegue a buen puerto, y es que es la alcaldía de Pontevedra. O Partido Popular conseguiu mellores resultados nas parroquias que no centro da cidade, algo que, segundo o presidente local do PP, foi grazas á campaña electoral. Una campaña que hemos ido viendo que iba de menos a más, como cada vez venía más cerca, se acercaba a Rafa Neto más gente, como cada vez en las parroquias íbamos teniendo más gente, y que culminó el jueves con el teatro principal lleno, con gente que no podía venir y toda gente de Pontevedra. Agora o que está por determinar é a posición que tomarán os populares ante a investidura de Lores. Cabe recordar que fai 4 anos o Partido Popular decidiu absterse porque os nacionalistas tiñan a lista máis votada, algo que tal vez non ocorra nesta ocasión.